Phanh kaham tini bocini video keha abluk marketinai miani chini satro সংগঠন Jirania SDM office deputy sondele moni kotma toye chinti prasaro salbuino bodikhe jora jora o kosto mai tongo satro সংগঠন ro tini lasingye kosto ni joya broni mai thai so thai sainglaya tini Jirania SDM office bodikhe kaukbrok ti prasado phani kaukni bagui tini memory dam rilai tongo bono joto sini ti prasaro saput kheye joto mileye thangsani khorang bai thangsani chobao chongpal rilai ni nangnai joto kautui sadi minister MLA tini jara juda juda party ni dofa khai tongnai rok juda juda amchayo party khai tongnai joto dofa mile thangsani chobao khorang tuisani